Toma PAN card tan nokoli PAN card na original PAN card hengerine check guri pariba. Sen olode ecche video bot mui tomare sige dim be. Te sen hitte sige dongor, sen sige dongotte olode ikkunu prai ektal ektal manche mane PAN card apply gotton manchottun, te mancheyo mane ektal ektal manchore PAN card adame adame mane bere bere PAN card apply guri dedon. Te ekdagi manche olode ikkunu mone gotton de ba mone goron de olode pulunattun banele bile PAN card tan nokoli obo ba pulunattun banele te bile PAN card tan original obode. Sanne manuj ekdagi agon de. Hittei ekdagi manche olode fingerprint do PAN card apply guri don, ekdagi olode OTP loi guri don, ekdagi olode bana bana guri don oni. Te manuchchune mone goronde olode jara jara fingerprint di di PAN card banadon tara eni bana original. Te ekdagi mone gottonde olode jar nahi OTP ebo sini original. Te moreyo mane hoyekjone call gurine hoyon, ami do idu adamot bile fingerprint di per, OTP bile ejon, ar toyo hitte hissu no lage oni. E sengerine hodon hinette mane tara confusion ani dur guri, te dur guri dibatte ecche video bo banei dongotte. Je doge doge nahi mui tomare ecche sige dim, PAN card tan hi original na nokoli hengerine check guri pare, se doge doge tumi check guri seba de. Te plus aro se bara jara jara tumi PAN card apply guri dibar sor, manchore apply guri didi, di ek tenga hamibar sor. Te mui olode already ikko PAN card course mane tomatte banei dong. Course mane olode sot ektal video agon de ai. PAN card apply guri dede hi hi gora pore, huttun apply guri di pore goi, sini bek detail video gun sot agon. Te mone hole mottun se PAN card o course o hini hunai sigi sugai manchore PAN card apply guri di pariba. Ebar bade mane ektal ektal manche mottun sibe hinon, hini hunai ekko sigi sugai tarayo PAN card apply guri dedon. Te PAN card judi apply guri dibar sotte oi, sigibar sotte oi, tumi je ei WhatsApp number ot degotte, WhatsApp number ot more contact guri pariba. Te jara jara mottun PAN card apply goccho, te tumiyo check guri seba de gicche gicche mane original oi na noi ai de, gicche gicche mane sini nokoli PAN card nahi. Te sen check gotte ole tumi hi guriba? Google ot jeba, Google ot jana poredi tumi search guriba goi de olode, ligiba goi de olode Income Tax Department gurinei. Te jokkone Income Tax Department guri ligiba, search guriba, iye bego uguredi ei website to ebo, Income Tax or official website to, jot nahi URL anot incometax.gov.in guri lega thai, sot somiba goi di. Te sot somana poredi tar pore toledi eba iye ibet ikko option dibagi tumi verify PAN status guri lega dibagi, sot sibiba de. Te sot sibina poredi tar pore te ikkunu iye ei box ot olode toma PAN card number bo mari diba. Tar pore te ibet toma nangan mari diba. Te ibettun olode toma date of birth to select guriba de ai de, iye ibet sibi subai. Ibettun toma date of birth to select guriba. Te tar pore te toledi ikko number, jekono ikko number di di pariba. Ibe hono register mobile number bo no lagibo, jekono ikko number di di pariba. Sot OTP ikko ebo de ai de. Te ibet ikkunu bekkani fill up guri dida, ibet toledi continue bo put putte obo. Sot sibiba. Te sot sibina poredi tar pore te ikkunu ibet ikko OTP ebo. Je mobile number bo tumi dila sot ikko OTP ebo, sibe ibet mari diba. Te se OTP bo mari dina poredi tar pore te toledi validate guri lega ebo, sibe put putte obo de ai de. Te put putte ona poredi tar pore tumi sot sibiba. Te sot sibibayo ei engerinei olode tomar lega udibo de. Judi toma PAN card tan original oide oi, nokoli no oide oi, judi original ole engerinei PAN is active and detail are as per PAN guri lega udibo de ai de. E engerinei olode tumi toma PAN card tan hi gecche gecche nokoli na original engerinei check guri pariba de. Ibe olode official Income Tax or department or website to, e ibettun olode tumi check guriba goi di ba verify guriba goi di toma PAN card tan hi gecche gecche mane original oi na noi. Te senotte jara jara tumi babor bana bile fingerprint do apply gurile sen original obo, bana bile OTP loi apply gurile sen original obo, sen noi. Ei website tot ei ai check guri gurai judi engeri degele te sen mane original PAN card obode. Nokoli PAN card tani olode Income Tax Department o idu mane record no tebode ai de. Te senotte jara jara tumi babor bana bile fingerprint do apply gurile sen original obo, bana bile OTP loi apply gurile sen original obo, sen noi. Ei website tot ei ai check guri gurai judi engeri degele te sen mane original PAN card obode. Nokoli PAN card tani olode Income Tax Department o idu mane record no tebode ai de. Te senotte jara jara check gorana poredi engerinei eje, tar mane tara PAN card tan original de. Income Tax Department o idu record agede. Te aja gorilung ecche ei video bo je je sela te tumi toma PAN card tan hi gecche gecche original oi na noi sen check guri janiba. Te iyanni video sibar porane ole ekka ei video bo ekka hamakkai like guri diba. Te jara jara more follow no goro, iyanni useful video sibar porane ole more follow guri ragiba de.